Orsamentu Jerál Estadu ba 2026 aprova tiha ona husi Parlamentu Nasionál. Tanba demokrasia, maske Fretilin vota abstensaun, Estadu iha nafatin ninia orsamentu atu hala'o dezenvolvimentu iha ita-nia rai no ba bem-estar ita-nia povu. Osan ne'ebé aprova ona mak ho totál 2,2 bilhões dólares amerikanu. I ne'e osan boot tebes duni. Maibé, hetok ita-nia dezafiu mós boot iha ita-nia oin. Ekonomia Timor-Leste sei hasoru hela problema boot, no sei hasoru husi ohin ba oin. Tinan 20 resin ona mak ita hala'o dezenvolvimentu ekonómiku, maibé Timor-Leste nia ekonomia nunka hetan ekilíbriu. Katak ita-nia ekonomia ne'e la saudavel. No se ita kompara ho rai sira seluk iha rejiaun ASEAN de'it, ita bele dehan ita-nia ekonomia ne'e moras todan. Enkuantu bainhira depois de adezaun iha ASEAN, ita mós mehi atu iha integrasaun ekonómika iha ASEAN. Iha 2024, ita-nia défisit fiskál 49% husi PIB. Agora, iha tinan 2025 sa'e tan, nune'e défisit liu ona 50%. Haree ba balansa komersiál, hetok ita-nia esportasaun tun ba beibeik, enkuantu importasaun sa'e maka'as. Signifika ke Timor-Leste rai ida ne'ebé la iha ka menus liu iha produsaun, maibé konsumu mak boot tebes. Ita gasta mak barak liu duké halo osan ka hatama osan. Ekonomista sira sempre dehan, o padrão de vida de um país depende da sua capacidade de produzir bens e serviços. Realidade mak ida-ne'e duni. No ida-ne'e mak problema fundamentál ekonomia Timor-Leste hasoru. Ho tan problema estruturais oioin ne'ebé mak halo situasaun ekonomia sai komplikadu no vulneravel liután. Ita-nia ekonomia moris ho despeza públika ne'ebé 80% osan mai husi fundu mina-rai. Maibé, to'o 2025, fundu mina-rai atu mohu hotu ona mós, ita seidauk iha alternativa rendimentu Estadu nian atu sustenta ita-nia ekonomia. Afinál, ita la uza didi'ak osan husi fundu mina-rai hodi investe iha setór produtivu sira, hodi diversifika ita-nia ekonomia. Tinan 20 resin ona hala'o dezenvolvimentu, maibé setór agrikultura hakdasak hela nafatin, nu'udar agrikultura subsisténsia. Ita la konsege transforma rikusoin naturál i umana sai kapitál produtivu. Tanba investimentu iha kapitál umanu mós ki'ik tebes. Forte dependénsia ba fundu mina-rai durante tinan naruk, halo ita, bahasa dehan, keenakan. Halo ita moras kompleksu de dependénsia. Halo ita lakon rumu ka diresaun dezenvolvimentu ekonómiku nian, no halo ita monu iha malisan rekursu tanba lakon kapasidade atu prodús bens i servisus. Enkuantu investimentu privadu tantu husi estranjeiru, nune'e mós husi rai-laran, uitoan liu. Tanba ita la iha kondisoens kaptasaun de investimentu. Problema títulu ba rai seidauk rezolve. Kuadru legál ba investimentu seidauk sufisiente. Investór sira ladún fiar ita-nia lei no orden, tanba kestaun seguransa ka serteza jurídika. Denúnsia husi Nasoins Unidas kona-ba máfia no krime organizadu transnasionál ne'ebé komesa hahú buras iha ita-nia rai, uitoan ka barak, sei afeta ba konfiansa ema osan-na'in sira atu mai investe iha ita-nia rai. Krime organizadu transnasionál sira, por sua natureza, iha kuandu iha krime subjasente seluk hanesan korrupsaun ne'ebé buras mós iha Timor-Leste. Exelénsias, orsamentu ne'ebé foin aprova ne'e la hatuur medidas estruturante no estratéjiku sira atu hasai Timor-Leste husi problema ekonomia nian ne'ebé temi ona, hodi fó kontinuidade konsolidasaun Estadu no fó bem-estar ba povu. Pontu prinsipál sira ne'ebé loloos hetan atensaun iha polítika orsamentu nian, to'o agora konfuzaun hela no la iha serteza. Iha momentu hanesan, Timor-Leste tama daudaun ona perigu falénsia. Hanesan iha orsamentu sira uluk-uluk nian, estrutura orsamentu ne'ebé ita aprova foin daudauk ne'e, la iha medidas programátikas ba diversifikasaun ekonómika atu hasai Timor-Leste husi dependénsia ba mina-rai. No mós governu la aprezenta alternativa ba osan mina-rai nian. Maibé kontinua atu tau osan atu ke'e no buka posu foun, maske la iha serteza. Orsamentu 2026 nian repete de'it investimentu sira ne'ebé hatudu momoos falla ona. Tanba ne'e mak Fretilin vota abstensaun, ka la vota a favór ba orsamentu ida-ne'e. Tanba konsistente ba realidade ne'ebé ita-nia rai hasoru, ho sentidu krítiku, hodi buka alternativa seluk ba situasaun inserteza ida ohin loron. Exelénsias, dezafiu no perigu foun ne'ebé Timor-Leste hasoru daudaun ona mak presipísiu fiskál ka osan mina-rai nian atu hotu iha 2034. Fretilin nia kálkulu osan mina-rai sei hotu lais liu. No dezafiu seluk, invazaun invizivel husi máfia aziátiku iha ita-nia rai. Hanesan problema sira ne'ebé presiza timoroan sira atu matan-moris neon-na'in no hamutuk hodi ultrapasa funu foun ida-ne'e. Lakleur tan osan mina-rai sei hotu duni. Ita sei tama iha situasaun difisil tebes, bainhira ida-ne'e akontese. Tanba ne'e, hakarak aproveita oportunidade ida-ne'e, Fretilin apela ba ita hotu, timoroan tomak, mai ita servisu, hikis kosar, no hasees an husi hanoin sira ka moris ho, entre aspas, uang gampang ka diñeiru fasil, hodi prepara ita ida-idak nia an hasoru situasaun difisil ne'ebé sei mai. Tanba ita seidauk hatene loloos bainhira mak dezenvolvimentu kampu Greater Sunrise hahú. Exelénsia sira hotu, tinan 23 ona mak Timor-Leste nu'udar país livre i independente hala'o ninia dezenvolvimentu. Governu sia ona mak substitui malu. Maibé realidade ne'ebé ita hetan oin seluk. Populasaun 47% mak kontinua moris iha liña pobreza nia okos. Ekonomia hakdasak nafatin, no Timor-Leste kuaze tama ona ba falénsia. Agrikultura sei nafatin subsisténsia. Saúde hakdasak. Labarik sira maioria mak moris iha malnutrisaun aguda. Pergunta mak ne'e, señór Primeiru-Ministru, maluk deputadu sira, saida mak sala ho ita-nia prosesu? Tanbasá difisil tebes atu lori moris di'ak ba povu iha tempu ida liberdade, no ho osan mós barak? Fretilin haree katak fatór prinsipál mak ita-nia kultura polítika no kultura demokrasia. Bainhira inimigu fíziku la iha ona, ita inventa inimigu entre ita. Ita interpreta demokrasia nu'udar instrumentu ba fahe malu, husi hadau malu podér. Ita konfunde demokrasia ho jogu maioria no minoria. Demokrasia mak loke espasu ba ema hotu hodi partisipa liuhusi ideia no tendénsia oioin, atu nune'e bele hetan dalan ida di'ak liu ba ita-nia dezenvolvimentu no prosesu libertasaun povu nian. Nune'e demokrasia loloos tenke halo ita sai forte liu no atu haburas dezenvolvimentu. Fatór ida seluk mak kauza ne'e rasik. Saida mak sai ita hotu nu'udar timoroan nia kauza hamutuk ka objetivu ita hotu nian? Dékada rua resin ne'e, ita-nia debate sira sei foka liu sé mak halo di'ak liu sé, sé mak halo barak liu sé. Maibé la buka atu deskobre sé mak bele halo saida no bele halo hamutuk. Nune'e ita identifika malu nu'udar inimigu foun entre ita rasik. Ita iha mak líder ida-idak ne'ebé fragmentadu iha interese partidáriu. Maibé timoroan tomak falta lideransa ida forte atu fó diresaun ba ita-nia rai. Nune'e fasilita jogu interese ema seluk nian iha ita-nia rai. Fretilin entende katak iha dékada primeiru husi adezaun ba ASEAN, tenke, antes de tudo, sai nu'udar dékada entendimentu, dékada ba klarifikasaun ba objetivu nasionál sira, no ho mudansa kle'an ba kultura podér. Jerasaun ne'ebé ohin sei ukun iha tinan 5 ne'e, ne'ebé desizivu atu halo transformasaun ba prátika sira, harii konsensu no halo trajetória foun ba nasaun foun. Se la iha entendimentu, ita sei la konsege atu servisu hamutuk ba mudansa estruturál, no sei labele fó sala ba Fretilin. Iha ne'e ha'u temi entendimentu, ha'u la temi liafuan konsensu, tanba baibain kuandu temi liafuan konsensu, maluk CNRT sira sempre interpreta hanoin dehan Fretilin mós hakarak bá ukun ona. Loron ualu tan, ita atu tama ba ita-nia jubileu, 50 anos independénsia nu'udar Estadu. Ho ida-ne'e, ita taka siklu istóriku no hahú jornada foun ba tinan 50 tuirmai, ne'ebé ita tenke hala'o ho maturidade no ho vizaun estratéjika. Ami husu direta ho pergunta, saida mak ita hakarak ba tinan 50 tuirmai? Resposta ba ida-ne'e ezije planifikasaun ho meta realista, definidu ho di'ak no sustentadu husi interese nasionál. Kauza ne'ebé ita presiza ba dékada tuirmai hanesan kauza simples no inkontornável. Uza integrasaun rejionál ida-ne'e nu'udar oportunidade atu hasai povu husi kiak no mukit, hasa'e kapasidade nasionál no tau Timor-Leste iha ekonomia kompetitivu no inkluzivu. Tanba ida-ne'e, ami la konkorda ho orsamentu ida-ne'e, maibé ami rekoñese katak jornada foun ezije katak ita individualmente no koletivamente hakuak kauza komún. Fretilin reafirma katak bainhira iha entendimentu nasionál, independente husi sé mak governa, ami sei apoiu atu garante bem-estar povu nian. Entendimentu la'ós atu trava polítika governu nian, maibé atu kontribui ho responsabilidade, espíritu konstrusaun Estadu no ho kompromisu atu serví Timor-Leste no povu maubere. Ikusliu, Fretilin husik hela ezortasaun ida ba tempu krusiál ida-ne'e, tinan 50 liután, luta nian, deskulpa. Signifika jerasaun ida sei husik polítika iha tempu badak. Simu ka la simu, fatór biolójiku no siklu naturál sei lori duni ita ba pontu ida-ne'e. Líder sira jerasaun 74, 75 sei tun husi kampu polítika. Tinan 5 mai ne'e mak oportunidade ikus ba jerasaun tuan atu buka tuur hamutuk hodi prepara no loke dalan ba harii lideransa koletivu ida no tranzisaun ida ho seguru no pasífiku. Períodu ida ne'ebé ezije entendimentu ida ampla no interjerasionál. Ho nune'e de'it mak bele husik hela Timor-Leste ida governavel ba jerasaun tuirmai, no Timor-Leste ida ne'ebé preparadu ba hasoru dezafius interna no esterna ne'ebé ameasa nia koezaun no sobrevivénsia. Exelénsia sira, antes taka, la haluha atu bolu ita hotu nia atensaun kona-ba dezenvolvimentu kampu Greater Sunrise. Pontu ida ne'ebé importante tebes ba ita-nia futuru no vida nasaun nian. Akordu fronteira marítima ita ratifika ona. Nune'e, independentemente Fretilin nia pozisaun kona-ba ida-ne'e, tratadu prevalese no vinkula duni ona parte rai-rua, Timor-Leste ho Austrália. Maibé kuandu ko'alia kona-ba dezenvolvimentu Greater Sunrise, iha tinan kotuk, Exelénsia Señór Primeiru-Ministru dehan la fasil. Entaun, Sá vantajen mak ita hetan husi Tratadu Fronteira Marítima nian? Señór Primeiru-Ministru, distintus deputadus, maluk povu Timor-Leste tomak. Iha kestaun fronteira marítima, ita iha duni diferensa, maibé dala barak ita uza diferensa ne'e halo polítika partidária, hodi hatudu liman ba malu, sé mak sala, sé mak loos, sé mak halo ka la halo liu, no sé mak halo uitoan ka la halo. Sé mak hakarak, sé mak lakohi, sé mak otimista, no sé mak pesimista. Afinál, polítika ida-ne'e, ita, bahasa dehan tanpa sadar, ita fó hela marjen ba ema seluk atu esplora ita-nia diferensa ba sira-nia interese. Ke no fim, buat ne'ebé ita-nia hakarak sai la fasil no inserteza. Tanba ne'e, ita tenke toma konsiénsia. No la iha dalan seluk, katak timoroan sira tenke hamutuk. Timoroan sira presiza ho kalma no ulun malirin, tuur hamutuk, fó hanoin ba malu no hamosu entendimentu atu bele dezenvolve kampu Greater Sunrise no dada kadoras mai Timor-Leste. Fretilin nunka falta vontade ba kualkér entendimentu atu salva ita-nia ekonomia no salva ita-nia Estadu. Mai ita hamutuk buka dalan no halo posibilidade hotu atu alkansa ita hotu nia objetivu ida-ne'e duni. Se ba ASEAN ita hotu dehan "Together we rise", agora ita-nia slogan mak ne'e, "Together we bring Greater Sunrise." Hamutuk ita bele.